Peggy Novianti Ruslani ajak Suci Pancawati, dugas Selasa 26 Oktober, vonisé salah tekén Majelis Hakim Pengadilan Negeri Denpasar, ané pimpina tekén Eka Mariarta. Makadua mabukti nglanggar pasal 112 ayat 1 Undang-Undang Narkotika. Terdakwa jani nyalanin bogolan petang tiban. Hukumané ené lebih iing bandingang tekén tuntutan jaksa penuntut umum I Gusti Lanang Suyatnya ané nuntut bogolan limang tiban. Sing ja hukuman badan dogén, hakim masih nendain terdakwa 800 juta rupiah. Terdakwa suba pasrah mara ningeh putusané majelis hakim. Yén di dakwaan jaksa, ajaka dadua luh-luhé ené dadi budak sabu, ulian kena rayuan timpalné. Yén sabu ento énggal ngranang maragang. Awalné dugas 11 Juni 2021, terdakwa Suci hubungina tekén timpalné ané madan Wahyu. Né majanji lakar maang sabu gratis. Sing makeneh liu, Suci ngajak Nopi nyemak sabu ané tempela di gang futsal, glogor carik di betén tiang listriké. Ternyata beneh, di betén tiang listriké ada bungkusan roko Dunhill ané di tengahné misi sabu. Disubané masuk ke mobil, langsung ada polisi nangkep ajaka dadua. Tim Bali Express nglaporang.